Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras marihita salhutna. Tapai hutit majolo acara ta anon adong ralat di nomor 10 tolu dung sidung tikting markorma di si UKKM. Tapada di madirita asa masuk kita di acara parmikoto di Manogoton martang yang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Amuna akan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ariodo naji nadihon ni Jahoba. Marolopolop jala marlas ni roha mahita. Ala di bagasan hasadau kita. Marpungu lao makalason pesta parjolo parningotan ari hasasaur ni todi parbadia. Imatutu tapuji madebata na mangalehon tondi parbadia napasadahor hita marpungu di bagasan pakirimon na mangulu. Wasoni todi parbadia do napasadahok kita. Alani rap marlas ni roha mahita mangedehon puji-pujian tu debata nau mangoseho todi parbadia tu hitabe marede mahita. Hite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru, bagasan ate-ate muna. Jala usatoku do roha batu sia daging muna,
Jala lehonokku tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna. Audo ma bahesa. Asa marparange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhukku pe radotan muna jala patu paun muna do. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata amanami. Odo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam. Mar hite-hite toddi parbadia. Saibuhai marohanami asa ture parohanami mar hite-hite toddim. Asa tonggok dame rohanami makalasson hagogo onnai mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pating ni debata di minggu tasadarion imasian katekismus bidu paduahon ponggol patoluhon kata habadiaon ni halak Kristen. Au porsea ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Dia do lapatan ni odo. Na di parhatu tu rohaku do na sotarbai nau porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang madapoto nibana, yang go tungsian roha-rohaku, manang sian gogoku sadiri. Na di joto di parbadiai doau, marhite sian barita nauli, dilehodo asini rohana patiurhon rohak. Diparbadiai do rohaku jala dipatoktong doau di bagasan haporsiau nature. Tudos tu nabi nahenai nuaing saluhut hala Kristen na di tanaon. Ai di jodo nasida jala dipapungu jala dipatiur do rohana sida jala diparbadiai jala dipatoktong do nasida di Tuhan Yesus. Di bagasan haporsiaun nasa sadai natigori akup nii buas do rohana manesa dosaku ganupari rodi dosa ni akka dongaku na porsea dungi panguluon na doau di hari parpudi rodi nasa namate
dungi lehononna do tuau do tunasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan na sora suda ima na tutu si tutu ido sahatna atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami maulahon na hobar tupatimi amin. Tatot powatima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Ho napatupaon hasesani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan namangarsako dosa nami. Ale Tuhan, saya marpamati maroham dihami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, asesaan ni dosa nami. Nunga dilehoko tuhami todimi, lau pasadahon akka nahinokopmu. Alai maul dope jupang hasadaoni di tonga-tonga nami. Ala saimiat dope todini portibion di ngolu nami. Ima rohadiri nama makorhon parbolat-bolaton, parbadaan, parmusuon, masih uhum-uhuman, dohot parporangan. Dakibul dope rohanami mangiutoko ali Tuhan Yesus, narade patutoruhod dirim laho paluahon akka pardosa. Tahu hati dakok kami do diri nami halak Kristen. Ape, saya jot-jot huar sahihami dongan nami. Saya jot-jot hami manipil siad dalan hangoluan, jala hutodok kami dalan hamagoani. Jot-jot marisuang ko baik kami asin roham ali Tuhan. Tamado uhumon muhami alani dosa nami. Oleh Tuhan, saya marpamati maroham dihami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, asesani dosa nami. Lehon ma tuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai
Asahot rohanami marha porsiaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasatami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan abadia, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasesani dosa. Isebe mangaluhon akan pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabuhum hamagawan, Kristus Yesus do nang mate, alai dada holani, nang mulak mangolu do, jala disiamun debata do ibana mangodihok kita. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Jahama hatani dibata turpuk epistel di hari mingguon, di mana tersurat di sada Musa bidu 40 sada ayat 37 saat rodi 42. Dengan mahatai di rohani Raja Parao, dohot di rohani Akka naposona sudena. Jadi nina Raja Parao memandok Akka naposonai. Tum tagamon majupang hita jolma songon ibana. Nalinganan nindoli ni debata. Dungi idok Raja Parao matu si Joseph. Dung di pabotohon debata tuho sudenai. Dangarong jolman nau patas marroha jalan nau pistar syako. Sahatu ho ma bagastu guru dokmu masandok bangsogui. Olan habang saharajaon ni ma husurun husian ho. Akup ni nina Raja Parao madok si Joseph. Idama, nunga ho pasahat tu ho sadok tano misiron. Dungi diupat Raja Parao mati sian tanganna. Jala disolkun tu tanganis Joseph. Lehon dohot surtana botar bahin abitna dohot septa sampena. Ibahin dohot horung-horung sere turukuna. Ido sahatna. Martua do akan atumangion hatani debata jalan no peopsa. Amin.
tidakon maha porsiaw tai, songon hina tidakon idongata saha porsiaw disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosa, atau mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean syatodi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, amate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru lung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik surgo, lahut lutusia mendebata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani. Isima ibana, pai mamulak soko tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daing halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasu.
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Mei 2024. Pertanyaan Week, Rabu 22 Mei 2024 pukul 10 WIB. Sada Week penggilingan di Bagas ni keluarga Sintua Masiste Sinaga Novelin Boru Panjaitan, Perumahan Medland Menteng Klaster Valeria Desia RT Tolu RW Sia Ujung Menteng Cakung Jakarta Timur. Kamis 20 Mei 2024 pukul 10 sia WIB. Sada Week balap sepeda di Bagas ni keluarga Lion Bernard Pangaribuan Siska Borugultom Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur. 2. Week Kayu Jati Sunan Giri di Bagas ni keluarga Nyonya Pakpahan Boru Tambunan Jalan Pemuda Kafling M2 RT 2 RW 15. Inganan pertanyaan di ruang Timotius. Tolu Week Kampung Pertanian di Bagas ni keluarga Ganti Pasaribu Piur Boru Samosir Jalan Kampung Pertanian Utara RT 4 RW Sada nomor 48A Jakarta Timur. 4. Week Kayu Putih Kafling Polri di Bagas ni keluarga Yanes Manurung Togina Boru Dairi, alamat Jalan Kayu Mas Sada Blok B Sada nomor 400 Sia RT 4 RW Sia. Pesta Hari Hasasaur ni Tondi Porbadia. Senin 20 Mei 2024 Ima parningotan Pesta Hari Haroro ni Tondi Porbadia pa 2 hon. Di Patupa Huriatado parmingguan tahali masuk pukul 10 WIB. Marbahasa Batak Jala Adongdo acara Pinatupa ni Huriata. Sude maruas ni Huriata asaria mandohoti parminggoni. Parheheon sekolah minggu. Dalam rangka parheheon sekolah minggu akan dilaksanakan beberapa kegiatan. 1. Kamis 23 Mei 2024 akan diadakan perlombaan futsal antar gereja pukul 8 WIB di lapangan futsal YZ Futsal Radin Inten. 2. Kamis 23 Mei 2024 dilaksanakan paduan suara anak antar gereja pukul 13 sampai 18 WIB di gereja HKBP Rawamangun. 3. Sabtu 25 Mei 2024 akan dilaksanakan final perlombaan futsal pukul 8 WIB di lapangan futsal ZY Radin Inten. 4. Minggu tanggal 26 Mei 2024 penutupan parheon sekolah minggu HKBP Rawamangun. Pada penutupan tersebut selesai ibadah pukul 10, pukul 13, dan pukul 16.30 akan diadakan konser mini anak sekolah minggu dalam pelayan atau kolektan. Ibadah tersebut dilayani oleh sekolah minggu. Seluruh anak sekolah minggu bersama orang tua sekolah minggu diharapkan ikut berpartisipasi dalam kegiatan parheon sekolah minggu tahun ini. Informasi lebih lanjut dapat menghubungi kakak guru sekolah minggu di kelas masing-masing. Penerimaan pelajar sidi khusus. Penutupan penerimaan pelajar sidi khusus Ima Sadarion 10 Mei 2024 Jala Mulat Tama Parsiajaran hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul 10 WIB di ruang Lukas.
Studi pelajar sidi khusus asa mandohoti jadwali. Paborhaton Sintua Purnabakti manang pensiun. Minggu 26 Mei 2024 di mingguan pukul 10 WIB. Patu Pauma pelepasan Sintua Purnabakti manang pensiun tu. Sada. Sintua James Sijabat dan Wik Kampung Pertanian. 2. Sintua Ramen Boru Simarmata dan Wik Utan Kayu Manis. Mulai tema di pelayan nasida di Huriata Nasalilengon Tipul Parmingguan pukul 10 WIB di Patu Pado acara Ramatama di Ruang Timotius. Ruas Natamba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Natamba, keluarga Kurniawan Pramana Lauli, Masteriwati Boru Hutagalung, Rosian HKBP Cikampak Resort Cikampak Labuhan Batu, alamat Kampung Baru RT 10 Tolu, RW Pitu Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuatama nama sumasuna sida gabe ruas nama ngulu di tonga-tongata tarlumobi di Jolo Nituhatta. Tikting Neng Mar Bagas, Tikting Paduahon. Sada Neng Manjalo Pasu-Pasu Parbagas Somma Rian Anderson Sinurat, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kayu Putih Kaping Polri, anak ni Amata, Pantas Sinurat Nahinan, Tubuh Ninata Suraliana, RWI Boru Sitanggang, Dohot Orwana, Putri Adriani Boru Sitanggang, Ruasni HKBP Pejuang, Resort Palmarum Bekasi, Boru ni Amata, Timbul S Sitanggang, Tubuh ni Inata Rista Boru Siagian. Pamasu-masuan hari Sabtu, pada Juni 2024, pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Neng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Ma Hari Bernardo JMH Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, anak ni Amata Jenri MH Sinaga, Tubuh ni Inata Purnama T Boru Sianturi, Dohot Orwana, Estalita Oktavia Boru Lumban Tobuing, ruas ni GKPI Medan Kota, Resort Medan Barat, Boru ni Amata Reinhardt MPL Tobuing, Tubuh ni Inata Justina Risma Uli Boru Huta Barat. Pamas-masuan hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Tuatama nama sumasuna sida gabe parsaripion nadinggan di tonga-tongata tarlumo bima di Jolo ni Tuhata. Namonding. Tada. Nah di hari Sabtu 10 Mei 2024 nunga jumulu monding salaina ruas ni Huriata Rumia Boru Tambunan tinading ni Amata Pukka Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Balai Rakyat nomor 30 RT Sia RW 10 Klender Wik Duren Sawit. Tambahan Namar Sahid Tada Sintua Leonard Hutapea Wik Duren Sawit dirawat di Rumah Sakit Pertamina Cempaka Putih, ruang 310 sada. 2. Yolan Boru Sinaga Wik Ramangun Tegalan dirawat di RSCM. Tolu Nyonya Simanjunta Gom-Gom Boru Panjaitan dirawat di Rumah Sakit EMC di Karang. Pilihan akaudut ni bawa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni Huriata di pasu-pasu de Batama akabari tamasa ulaun akka sipatu pauta bain sangap di Gorna tongonima tikting di Huriata minggu sadarion moliate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Mauliate madi Tuhan di minggu Pentakosta na parjolo. Hatani debata nalaho si parsauli honota. Di minggu tadi tikion sian ulaun ni apostel bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat maitu ayat 10 tolu hujaha madihita asosonggop nito di parbadia. Jadi dung cupang ari pa-50 honi Pentakoste bunguma nasida saluhutna disada inganan. Jadi masama topu suara siagijang songon parngongos ni alogo nagogo mangmolus gabe digo himasadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma dinasida suman tudilani api namar jilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Gabi goktod di parbadia manasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida. Marguru tu pangalehon nito di itu nasida makata hossa. Alai adong ma akka Jahudi namaringana di Jerusalem halak na daulat sian saluhutna bangso na dituruni langit. Alai dina masa suarai marpungu mana toropi jadi tarhalomong manasida ay ganub ubege nasida makatahon di hatanabe. Jadi tarmali manasida saluhutna jalalongang akanin nama dahalak Galilea saluhut nasida nama katai boasa ganup hita ubege di hata hasamolat tabe halak partia dohot media dohot elamit dohot akka namaringanan di Mesopotamia di Judea dohot di Kapadosia di Pontus dohot di Asia di Prigia dohot di Pamfilia di tanah Mesir dohot di akka luat Libya natukan Kirene dohot halak Rom namaringana di son akka halak Yahudi rodi akka parguru akka halak Kreta dohot halak Arab di hatanabedo itabege di hati dakon nasida akka ulaon habal gaon ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhutna jutbema rohana akanin nama sama nasida namarhua doi ulaning alai mangisahi do nadeba akanin nama gok anggur natonggi do nasida disido sahatna. Amang inang di minggu Pentakosta na parjolo manang di hasasaor nito di porbadia gabe marningot dohita molo sosaor to di porbadia tuaka na porsea tuaka nasai mangingot padan ni Tuhan Yesus nang manang akahata naong pinasaha niya kapanurirang tuganup akana porsea ima taringo tu ikosaur do to di porbadia tuaka sisean nang doho tuaka na porsea to tu sahali iko dohonota do dangadong gareja HKBP disadok
Portibion nang dohonota ma nang nalaho marulang tahun di bulan Juni anon huriata HKBP napa ono 10 tauton molo sosonggop molo sosaur doto di porbadia tu akka na porsea di 2000 tahun nasalpu tangadong huria di sadok Portibion boido dohonon hari hasasaur nito di porbadia ima songon hari lahirnya gereja mula-mula mananghuria na parjolo. Alanido si pata iko mulak musahita ay molo boy pe ganup jong huria molo pe boy ganup adong huriat ta songon huria ramamangun so tung adong namadok hamido na jolo papungu-punguhon akka ganup akka narikot taringot tu parjongjong ni huriaon so tung lupa hita to di porbadia do nama ngojar ganup na porsea asa jongjong parpunguan ni akka na porsea di tonga-tonga ni Portibion. Ay boy do amang inang martakap martahi ganup akka jolma laho pajongjok kon huria alay molo sosonggop do molo somia do to dini debata diakan apa jongjok ni boy do hira holan pajongjok ko bangunan ibana ay molo soto di porbadia do na menggerakkan nalaho manuru akka jolmai nalaho pajongjok ko kuriai nalaho mabay sada hasasian taringot tu Tuhan Yesus tang mungki jongjong alanido porsea do hita amang inang molo pe tarayahos noaing ari Pentakosta na parjoloon paingoto kita bahwa kami sekarang hami noengon porsea tu debata alani ulaun to di porbadia nang songgop do tuakana porsea ra dang boy tabayakon songotia na masa ditiki molo didok na deba adong marpungu 120 halak akana porsea di sasada bagas alai digabarho dituturpukon mangulus ma alogo dung mangulus alogo matsay gogo songgop ma toddi manang songgop ma songon api na marjillam-jillam di sima jujung ni akana porsiai dung songgop api i tu sima jujung nasida gabe boy manasida marhata na asing alai asing bangsona alai diatusi lapatanna ra mungkin hira songo kita do halak batak kita di son alai akana songgop to di porbadiai tongon marhata Bali alai taatusi kita orang Batak tapi karena kita tidak tahu bahasa Bali tapi kita tahu bahwa dia berbahasa Bali alai taatusi aha lapatanna ima sasitongna namasa ditiki jalama rasing do molo tabereng di peristiwa Babel. Jadi molo ditaringoti minggu Pentakosta kita diingatkan juga akan peristiwa Babel ima nadi pasega debata akka sakap naroa sakap nama bahen rohani debata manang sakat nama bahen dang debata di atas ni saluhut ima marhite menara kesombongan manang mataguar mai menara Babel. Jala di bagasa tikyon molo didokon menara kesombongan itu dihancurkan Tuhan. Molo guru sekolah mingguku tiki patorangot tuau molo tiki menara Babeli tiki pajong joko bagas kesombongan nina sida molo didokon guru sekolah mingguku tuau molo didok patorakonon ido di pasega debata bahasa nasida ditiki pajong jokon menara Babeli sada mangido martil alai sada mangalehon pasir sada madokon bahe pasirna alai sada madokon atukoma tu bangunani
Songonima gobarana boha mungkin kita mengatur setiki menek bahwa menara Babel itu dihancurkan dengan ketidaktahuan dan maboto disada nahata dohot hatana asing. Alai di bagasa minggu Pentakosta, minggu pa-50 dung ari kebangkitan daripada Tuhan Yesus, marhata na asing manasida alai sude mangatusi nasida di akahata na asing jala hata nasidai ima akahata pasu-pasu akahata na mangalehon kesaksian taringo tu isaido Tuhan Yesus manang akapabahenan ni debata naong dihilala aka na porsea ditikii. Amang inang berarti na parjolo na boy atau sata molo songgop to di porbadia tu akan na porsea. Berarti lam marsiatu sama parnguluata. Kita saling mengerti bahasa yang disampaikan oleh orang lain. Mungkin adong dosia kita nahya marminggu tu gereja na adong bahasa rohna. Aiba behiado ni BG songoni aka ruas ni huria mar bahasa roh mula tu HKBP mana alatar pasu-pasu manang adong ulona dia mungkin bisa berbahasa roh. Alai mahobar tuturpu kota idado bahwa bahasa roh itu dapat dimengerti. Molo adong hata naso, molo adong hata naso taatusi dang natar goari bahasa roh. Alai molo adong jolma manang diparsiajari pei manang songgop pei tu imana sadok molo so diatusan dang bahasa roh. Alai bahasa roh itu adalah bahasa yang bisa diterima oleh siapapun. Jalaboy di BG manang ise, jalaboy di bereng manang ise, nang pesatabi ibana, dang boy ibana mar BG, dang boy ibana mamereng. Alai bahasa roh itu dapat dimengerti oleh siapapun. Amang inang tuak kahamu moladong anak kota, moladong todong ta manang dia pei tuak kadong-adongan na dipabilitas. Mereka itu mengerti bahasa roh, mereka itu mengerti bahasa kasih. Nasoboy pe mamereng nasida alai molo tulus dohita makaholongi nasida diatusi doi. Molo adong pesiak kita on satabi nasoboy marbinege alai molo tulus dohita makatahon hatatta nang pesonggak-songgak hita makatai tu nasida alai diatusi naso marbinegedo akahata na memang yang keluar sian bahasa roh. Jadi molo halak Batak luar biasa do mangatusi bahasa. Satabi amanginang nama loa kita malapati akahata-hata gestur tubuh bagaimana itu ketulusan atau tidak. Ai sedakkan tua-tuata satabi holan inna tuhita lautusan itu kan. Dan pola didok manangaha bahasa roh madok lautusan. Si patah hita amanginang sotung salah hita boy do adok kita napatuduhon boha pak katayota tu halak jolma satabi meloro akatamu itu jabuta. Kalau orang datang ke rumah kita dang pola dohona manang dia kita tahu setiap kita tamu yang tahu bagaimana orang yang menerima kita dengan tulus. Dang pola didok hatana manang dia marpanjang kali lebar taringotu asamula kita alai holan gesturna dibere kempona dibereng jam, dibereng tu kamar, tang pola hata honon nai. Ahita pe molonunga dibereng jam makata taiba, dibereng tuna asing. Baru saya bingung sonon nih. Tang pola hata honon nai bahwa itu adalah menurut kita bahwa kita ini sudah segera mengakhiri pembicaraan. Jadi amang inang, godang do boy natabain, godang do nat boy tabain, songon patuduhon. Bahwa kita ini adalah memiliki roh Tuhan yang ada dalam diri kita. Sehingga bahasa aha petabain, bahasa isyarat petabain, bahasa bahkan dang pola bahasa isyarat tabain. Molonunga siap bagas rohata, burju-burju hita maka hatahon menggerakkan orang akan tahu. Jangan-jangan gogo di pakatahon, gogo di pasahat hatana.
alai dang sahat dia ipolana. Jadi amanginang nahohlongi di bagasa Yesus Kristus bahwa bahasa roh itu bahasa yang bisa dimengerti siapapun. Berkamu mah poso-poso pese-pese. Anak bayi itu mengerti bahasa kasih. Dang pola dohona tui mana songo dia huhaholongi ho panjang kali lebar hita sian bortian sia bulako huhaholongi ho. Mereka tidak perlu seperti itu. Alai holan di haul holat di bai sono tu si majujung nai. Mereka mengetahui bahwa mereka ini benar-benar dicintai dalam kehidupan mereka. Jadi dang rikot do bahasa roi akan songgop to di porbadia na memang boy mangalapati bah rikot doi. Alai moloso adong do na boy mangalapati, moloso adong do boy na mangalapati hatane na boy tapasaha tu akadongata berarti dang pola rikot bahasa roh na moloso boy membangun kehidupan jemaat. Napa duahon amanginang. Nakin nung atajaha epistel jala ima gabi jamita partangyangan. Jala molo tabereng do tutu di episteli ima taringot tu si Joseph manang si Yusuf na luar biasa ibana boy jongjong sahalak partigor mulai sian tonga-tonga ni keluarga sahatu di pasahat ibana ulaon namasai arga ima nagabe dongan ni Raja Parau nagabe sada panggomgomi. Jala di dokor Raja Parau do naung disonggopi to dini debatado ibana ubay boy ibana si songoni. Amang inang mol makatai hita taringot tutod di porbadia nang songgop tuaka na porsea na joloi boy idahota dang mungkin jaladak kea boy songgop to di porbadia tuaka naso porsea tuaka naso boy haposan ibana di ngoluna. Kita bisa bertanya dalam kehidupan kita nari songgop itu di porbadia do hau manang daung manang disonggop itu di nahodar. Ala molo tabereng di bagasa trupukon nang tabereng di epistel nakin akaholan na tigor roha akana holan na porsea tu debata holan ido na tau disanggopi to di porbadia. Jadi moladong jol mari sop parilik na gudangan nili na alai tudok majo hola tutuhani majo. Adong di sop parilik tutuhani margabus torus tutuhani. Kan adong dison parjahat maradoput tutuhani unang majadokko tadokko tuaka dong atta adong dison natakang rohana maradoput tuhani nang boy songgop to di porbadia tu son nasohya idaunion jala nasohya hilalaonna boha to di porbadia molo adong dape di ibana akahatakangon godang ilik pargabuson apalagi parjahat ibana diadupan di debata dang tahu songgop to di porbadia tu ibana. Jadi kepada orang-orang yang betul-betul percaya, kepada orang-orang yang betul beriman, seperti itulah yang akan dihinggapi oleh Roh Kudus. Jadi adong do kasongna namanginang ai taringot tu akadongaton ai gudang do makatahatai hita do dongata boy tabereng akadongata tu dia hitalau sipata boy do godang si ingoto sia dongata alai sada pedang adong si tiruon. Jadi boy do iya banyak kita ingat dari mereka mungkin karena perkataannya seperti ini boy maben mekelekel jolma jala boy maben ibana terenyuh seperti itu diingat memang alai dang pala gudang si tiruon sian halaki ala memang sai ya kita katakanlah tang daulat marroha ibana. Alai tabereng masih jusupon nang dohot akasisianon. Tabayak ko maamanginang. Atar adong da pejolma na biasana 12 halaki marhamaranggi anak pasapul sadahon imana
ala holong rohani amana maradopon si Josepon. Gabe dipake amanaon ibana ala burju aido amanginang dakinata. Saya hapir-hapir do si malolong manang si pareon mangida akan burju. Tidak kata-kata sebenarnya. Kalau ada anak kita atau siapapun itu yang baik, mata kita, telinga kita, pikiran kita tertuju kepadanya. Jala ido tapa jujolo. Jalda kinata moladong na burju di katorna, moladong na burju di bagasna, ukolong si pata rohanina tua-tua maradupon anak konai. Ala takas burju ibana. Aidang mungkin moladong siya kiton namarhaha maranggi, pola dihasogohon aka anggina hahana ibana, dan binoto biahana masa. Tabayak koma dijual ibana, amang tahe, apala hahana, apala tinodohon na maggadis ibana tumidian. Dung di gadis imana tumidian, masuk musa ibana tu bagas ni si Potipar. Ala kebetulan si Potiparon istri atau perempuan juga yang cantik. Atarbohado sa sitong nanang pedidokon si Josephon bawa na ganteng di bagasa bibelton. Ala atarbohado sa sitong na moladong bawa mungkin 3 hali masih Potipar menggoda si Joseph. Sahali do daong alai atarbohama adong bawa na ganupari ganup ari digodai paropuan. Tang binoto bisa ngodia teh. Hola sahali pe digoda molo sohot doha porsionna. Alai ganup ari digodai ibana. Jaladung i tau ibana gabe haposat dinautik. Gabe sahat ibana menafsirkan mimpi daripada Firaun. Gabe sahat di mana ulaun nama saibalga ima songo dongan ni Raja Parao nalahu manggomgomi bangsa Misir. Amanginang dakya songgopi tuhita molo memberontak dohita terus. Selalu melawan. Kalau kita merasakan sakit molo pae tahilala et petejo. Molo diototo hita et petejo. Alai tahidama. Akana burju marroha. Akana haporsiauna polin marparangin adinggan hatana tikos saitu sido songgop todini debata nalaho pasahaton sada ulaun namasai balga di bagasan parnguluata. Ido amanginang si pata molo tabereng suha ni portibion kita melihat si pata na meneki na bogosi na marsahiti na somar dihadihai hobar tu suha ni portibion boy do pakyon ni debatai tu sada ulaun nama saibalga molo dihabengeton jala songgop to dini debata tu ibana gabe dipatau gabe dipasaha debata tu ibana sada todi nalaho mangalehon hatauon bahkan kita katakan inilah masa depan yang terbaik baginya. Jadi sotong menek rohata moladong na pugos molo sodong namar dihadiha nama liali ay molo dihabengeto dihasabapon. Tuhan berkata iko pakiok kudu anakon iko pakiok kudu napugoson nama lialion parhuta-huta hianon laho sada sakap nadinggan nabalga marhite aka huriana manang keluarga manang aka bangsona. Jala tabereng dotong bahwa si Saul juga pernah dihinggapi roh Allah. Tapi roh Allah itu keluar daripada Saul. Ala molo dihalomohon manang molo saya dipikiri ibana akan azat. O masasitongna gabe magoma musatma todini debata sian ibana. Jalahita pe songgop doto di porbadia tu hita songgop
Alai sotung do dibuat, sotung do musak muse to diporbadiai sia pamatang ta sia daging ta manang sia parnguluaton molo sai tai ida, molo sai ta halomohon aka ulaun naso hinalomohon ni debata. Kita memberontak. Jadi kan sering orang ketika dia tertekan, ketika dia melihat orang, ketika dia melihat bagaimana sesamanya terpasu-pasu, orang lain tertawa, mau dia bersedih melihat kesenangan orang lain. Gabe patubuhon akka hosom elat teal dohok late molohatani halak hotelinna. Patubuhon akai. Jadi janganlah sampai todini debata namia di bagasa parnguluata gabe di usat manang di upat debata alani tahalomohon diaka ulaun ni parjahat. Dapar pudi. Ulaun itu di porbadia ima di ayat 10 sada. Paboa-boahon pambahenan di debata di bagasan ngoluni aka sisean. Jadi ahadona di paboa, ahadoni di hati dakon aka sisean. Ima dinarapna sida mangan, dirarapna sida tudolok tutoruan, nunga di idana sida takas. Debatana masu-masu, debatana boy pamalupon, tarlumobi, di baga-bagaho debata, taringot tu hanguluan sogot, ido sasitongna, nalaho si paheba-hebao niaka sisean. Jalahi tapi amang inang. Akan nadenggan pambahenan ni debatado, naikon tapaboa. Yang mau kita saksikan adalah perbuatan kasih setia Allah dalam hidup kita. Itulah yang mau kita nyatakan dalam kehidupan kita. Waktu sama nginang molo didokon paboa-boahon pabahenan di debata di bagasan ngoluta. Tentu sehali ise dona boy na paboahon pabahenan di debata di bagasan ngoluna. Tentu sehali akanakea makilalahon burjuni debata di bagasan parngoluanna holan oddo na tau paboahon. Debata itu adalah sangat baik. Jala dakata hata memang saya dong dojolma parbarita ulok. Molo parbarita ulok molo di hutanami ala parhuta-huta hiani bagudang dape ulok. Molo di parbarita ulok ibereng ulok nason, ulok di bonani kopi. Nakim mamuti kopi ya udah bahin. Wah. Hubuti mana merai ala na mera do na ijo ulokon hampir terjamaah ulokon mabiara na kidoban nason ulokin mulak ma dongan non di udung mula dongan non di dok ma nakidoba bapak ni si udok ma bapak si John ni mamutik kopi alay utung maduba selamat imana dang dipatok uloki mana juga dipatok uloki mana dang binoto be amate be ramatay ay bohay na nakin ibu mamuti kopi mana adong ulok ijamay mana mabuat kopi na sa dia ulok na nason ya bahido na jadi Roma bapak si John nion ilem mahamuliate tu huria madok mauliate do bapak si John ni tu debata ala malua ibana siap parmaraan di nasalpu nama mula masih gereja ay mahua bapak si John ni ay mahua bapak ay ido doba ay didiki mamuti kopi ibana ala dang dibereng imana dia dona ijo dia na merah gabe itiop ibana uloki ay pola na sa dia uloki nasobal gani uloki ido saha di lene mana hamuliateo gudang do jolma parbarita ulok mabaritahon naso binotona, naso binegena, naso binerengna. Tapi kalau firman Tuhan berkata yang diberitakan adalah perbuatan-perbuatan Tuhan di ayat 10 sada. Pabahenan di debatado na di pajongjong akasisean. Gudang do ruas ni huria makatai secara pribadi-pribadi menjadi kesaksian hidup di akahita natu BBG. Adong do dison hamar cerita hea tuhami ruas HKBP Rawamangun di doko tuhami. Amang kalau kata dokter bahwa saya ini
tidak bisa denggapa mataku alai ikon bayi tabung do. HP hola di dokteri tu ibana di akhir tahun Desember, HP tiba-tiba di bulan 3 bulan kemudian dia bisa denggan pamatangna. Wah, luar biasa. Jala ima terus dipabawa mana? Ai dak kasuhata nih, ai pabehenan di jolmai, hola pabehenan di batadoi. Adong musema dok amang molohobar tu suha-suha nih ka dokter mate nama aung. Hola tolu bulan nai nama hosakku. Alai noaing nunga boy beau marhujingjang. Aboy beau margareja jam sada marija kijak beau. Ai nunga takas sehat pamataku. Adong doruas madok amang napogos doau siakuta. Dakuta da letter. Alai nunga borhati anak kokku sikola tu luar negeri. Nunga borhat akai anak kokku karejo manang di dia pe. Saluhut nai akka pabahenan di debatadoi di bagasan parngoluaku. Banyak hal yang mau kita sampaikan kepada dunia ini tentang iman kita. Ingat, godang naboi tapasahat tu portibion taringo tu haporsiota doho taringo tu pambahenan di debata di bagasan parngoluata unang paburnang burnang dirim. Nang perlu hitam adokon nang pesohiahu pabokko diriku manang dia alai molahu dokon anggoau anak ni parsida manik na punasa kebun teh PTPN opat doau dang pola dohonokku songoni ai jepek do pak ni gabus mola dong adongatan nama dokon isai bana songono iman dang pola gajang kali lebar hola saminggu manang 2 minggu sabulan iba mardonga doti mana nung ataboto isai mana di bagasa parnguluan. Tidak perlu menyampaikan yang tidak daripada diri kita. Tang perlu hita pabuah-buahon naso pinamasan di debata di bagasan ngoluta. Apalagi mana benabai, mabumbum-bumbui, macabe-cabe. Tidak ada itu. Allah yang mau dikatakan di sini adalah hatahom mapabahenan di debata di bagasan parnguluam. Allah ido konsep ini bersyukur. Bersyukur juga seperti itu. Bersyukur juga adalah mengatakan, menyampaikan perbuatan-perbuatan tangan Tuhan dalam kehidupan jemaat. Nah parpudi, iya, udah 2 hari parpudi teh. Iya. Memang amang inang, saya 2 do tubana, moladong hatani debata, kalau ada firman Tuhan diberitakan, selalu ada hati yang mengatakan amin dan iya tentang firman Tuhan. Bagi hamuma, moladok kalat namar jamita, selalu dia mengatakan amin dan iya, dan dia mau merubah kehidupannya. Tetapi yang sebaliknya, ada jiwa-jiwa yang memberontak, ada jiwa-jiwa yang memberontak ketika firman Tuhan diperdengarkan, ketika kebenaran dinyatakan, maka selalu akan membentengi pikirannya, membentengi hatina. Jadi odo namasa ai didok donasida gabe mabuk di anggur natonggi. Padahal mereka ini adalah dihinggapi oleh Roh Allah. Saya dongdo di antara hita, saya dongdo di bagasa parnguluaton, molo nadenggat taulahon, hukumnya adalah pasti ada yang jelek, yang tidak suka. Selalu itu hukumnya. Jadi dang pola hita di bagasa parnguluan terlalu repot memikirkan hal-hal seperti itu. Sian najolo pei, sian panopauni pei, nunga 2 hukum sisi. Ada orang baik, ada orang jahat. Jadi molo adong pe nasoma kalomohon akana burju akana denggan akahatana labo akana boy makatahon akaulaun nadenggan nabi naheni debata di ibana. Itu sudah hukumnya dari awal, bahwa selalu berdampingan. Seperti khotbah minggu lalu, akka tahin yakka parjahat dohot akka naserep nadaulat marroha. Di dia mahita saya tapilit ma di dalan nasai toktong nahin alomohon di debata. Amin. Martang yang mahita Jahoba debata amanami mauliate mahubasa rohanami toho. Ido tutu Tuhan di hasasaur nito di porbadia.
godang ulau nalaho si pasahaton nami, ulahono nami di tonga-tonga ni huriam, doho di tonga-tonga ni keluarga nami. Molo soho madongani hami, molo soto dimnamia di bagasa pernggolan nami, boy matupa Tuhan dang tupa ulau ni, alai molo nunga to dim margogo ma akan nagale, malu ma akan sahid, jala hipas ma akan nahurang hipas pamatangna. Tuhan Jehovah debata di minggu nami sadarion, saya toptong ma to dim marsigorgor, dia akan aporsea, nalaho makatahon, mangulahon, pabuah-buahon, akapabahenan di debata di bagasan parnguluanna. Ay huboto hami do Tuhan. Godang nalaho mabigi hata nami, godang nalaho mamereng akka hinauli hinadenggan di pabahenan nami, asa taruli nasida Tuhan, marhite akka hata pabahenan nami, gabeda pota pasu-pasu akka dongan nami, molo di ida nasida, jong-jong Yesus Kristus marhite hadirion nami, pasu-pasu mahuriam di akka pakobasyon na di saminggu, suaksongoni di akka namarsahit, ama nami ina nami amang situa leo hutapea, tiolan sinaga, rindu borusi regar, Jenny Tarigan, Jose Sinaga, Maria Pangaribuan, M Pasaribu, tiolan Samuel Lumban Gaul, Berliana Dolok Saribu, dohot naso huboto hami, didia nasida, sahitaha nasida, manang daku boto hami, aha sahit nami, asima roham Tuhan. Sai tondim madongani hami, nalaho mangalos sahit, na adong di pamatang nami, asa margogo, jalau mira pakilalaon nami, maulihate ma, di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita huhut papungu pelian.
selalu lapar dosa disi, asa dijakon Tuhan tamai, debataki nagugui. Rapita cok. Sungguh Tuhan minade jalabon, oton dindi debataki, Uhir patik puturong akenon, oton didi debataki, beresihol mudi haroromi, horo dari sarton diki, dirihon matuhaon apikri, oton didi debataki. Ali debata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan, doho na saulibasa mauliutus. Upasahat kami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami kodang ni silehon-lehom mitu hami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni silehon-lehom mudi hami, tondim na badiai di lehokodo tuhami, songgopi mahami na leaon, nau margai do di lehoko tuhami, jala gumodang doi sian portibion, doho sude pangisina, ope mauliate marohanami, ucion nami maho rodi saleleng nilelengna, naong pinapatarmu tuhami, anguluan saleleng-lelengna, sale homato di parbadia tuhuriam, akan naolo mangihuton Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami, tu barita nauli, alito di porbadia, pasada mahuriam, na pinapungupungum, asa marsi jaloan, jala marsi haholongan, songa akar ruas ni daging ni Yesus Kristus, sondangi jala patiur ma, kami asa hutadahami aka dosa na balga dohot na met-met si pasidingon nami, say buasma o manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbain hami saur di bagasan hatam, say odihon jala padomu hami tu ama, asa pos rohanami madok ama nami di bagasan Yesus Kristus, say tabai silehol-lehot tuhuriam, asalam gadda torop niaka parbarita nauli, na doho mangajari, dohot parasi roha, mamaritahon habal kaummu di portibion, say sodangi jala pasu-pasu, sude parpunguan ni halak Kristen, di gereja, sikola, nang di bagas nabe, asa tau nasida, saur tu parpunguan sogot, say sungguli akan natarpodom, jala pargugui akan nagale, say songgoti ma akan nanaing dohot, natakang marroha, asa ditinggalhon nasida, aja haton nabe, say parohai akan nabojog roha, jala apuli akan namarsak, dohon nadangol, asa unang di parupa-rupa portibion, akan na manguloyho, say tatap ma akan natargogot, doho na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsyaon, di Tuhan Yesus, say ajari nasida, maralus,
Jalamia ma diho di bagasan nasida. Sai ramoti ikirani aka panggomgomi panguhum dohot aka raja asa tigor uhuman nasida jala asa dihabiari nasida paruhuman sogot. Sai patogu haporsion nami asa toktong hingot hami naung sesa dosa nami jala buanommu hami tuhanguluan sogot. Sai sungguli pakirimon namangulu di hami asa posrohan nami nang malake dagingon panguluommu domuse asa masuk hami marnida di bata ama marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alea manami nadi banua kijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon nadi banua kijang leho matu hami sadarion anguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togihot tu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor homma damena tuton dim.